norok jotono saimano coronavirus ni pandemic tongmani tabo coronavirus bangi tongmani bagai chinoro edisi ni tangjak naruwai tong thainobo sorkar obono nini quarantine covid center snami rijaka oro covid positive manjakne rokno toni jago eke oro tini jratei tabok jratei as of now 31 jona positive case tongo oro Khwmwlung tai jirania amchani je positive manjaknai corona positive manjaknai rokno oro tono ke maharaja ni phasingti chini bubagra ni phasingti manikya kut ni engoi tini ni simi talsa jara naruwai tongthai tai kherengbar saknai nogo sakhamya phainai saknai jangnai rokno borok salbrum no maicharinani bagai bubagra lokoroni phasing tabo yak phlogoi mabaino chung bubagra ni engoi tini bubagra ni team tai chini cm sir tai ang chung jotono mai yaphari tini ni o cheng thama pamdano chung yaphari lekha bubagra na hambai obhaike lokorokno subai tongmani bagai sakhamyang tongnai rokno subanan bagai chini cm sir kisa sakno Like hambai sini sing oro sini hel ni em te sini bubagra ni oro tongnai joto sini yorsro phai tini sa thairo phaika sini covid center ro tongnai sini em ni bukhak tei saimangkha 31 tabo covid center ro oro tongkhaibai borokno tini ni simi talsa jora samung ni ব্যবস্থা khainai tei bu kherangba hospital o amoni rok jotono saimangkha chini em ni bukhok tei khnawi hingke jeng bubagrani je chubachu jaga o no haijora hayo hingke jeng chuba mani nogo kwbangma borok rok tabok phano chini bubagrani chuba mani no kha kaham yaphar thai tongmani jaga rok kha kaham yaphar yangui tongo haifano jeng chini bubagrani bukhak tei jeng chini lokorokni hamkhrani bagui jeng je phro no bubagra dage kha hingke jeng omo haijora o jora haya jeng jal jora o phai chuba phai tini bahai no jeng bubagra dage romani bai no jeng tini manikya kut ni hoite sajaknai to mani no jeng oroni o chengsawi rok phaikha omo haikhe no bwskango bwtei bw samung kaham tangmani nognai je phro chini ti prasar rok jeng jalnai nini corona manjagui phangkha je kuno prokare nang jengjal wngkha hingke chini bubagrani team ti omo hai jengjal jorao tongnai jotono hambai।